Биыл бас қала 9 миллион гүлмен көмкеріледі. Астана көгалдандыру қызметкерлері қала қонақтары мен тұрғындарына жаңа жобаларын ұсынады. 164 мың метр квадрат шаршы жерге гүл саламыз. Гүлдің біз биыл тарихта болмаған жағдай деп айтуға да болады. Әсем қаланы әрлеу жұмыстары қашан қалай жүзеге асады? Бұл туралы бүгін 20:30-да Айдан Өсенбайдың репортажында.